gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Our turret is under attack. Launch attack. Slain. Sekarang aku lebih pintar, lebih kuat. Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Teruskan hingga kamu bisa menandingi kepintaranku. Siap, maju! Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battle. All troops smash them! Saatnya menegakkan keadilan. Ini akan menyelamatkan seseorang. First blood! Kita pasti bisa. Request backup! Senjata ini melambangkan keadilan saat diarahkan pada para penjahat. Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Initiate retreat! Aku Initiate retreat! bersinar akan menerangi jalan. Request backup! Okay. Launch attack! Okay. Senjata ini melambangkan keadilan saat diarahkan pada para penjahat. Sorry. It's okay. Just play safe. Request backup! Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Senjata ini melambangkan keadilan saat diarahkan pada para penjahat. Request backup! An ally has been slain. Killing spree! Brother turtle! Jangan meremehkanku. Shut down! An ally has been slain. Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. You have been slain. Ayah. Akan kubuat kau merasakan keadilan. Kena! Ibuku mengorbankan nyawanya Initiate demi retreat. kota ini. Aku akan melindunginya. Initiate retreat! Ada banyak jalan untuk menjadi seorang pahlawan. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Well played. Ult is not ready. Killing spree. Ult is not ready. Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Waktunya. Ult is not ready. You have been slain. Kekuatan Mega kill! Double kill!
Understood. Ibuku mengorbankan nyawanya demi kota ini. Aku akan melindunginya. Monster kill. An ally has slain the turtle. Mega kill. Launch attack. Ini akan menyelamatkan seseorang. Initiate retreat. Slain. Ini dibuat di editor. Waktunya bersinar. An enemy has been slain. An ally has been slain. Launch attack. Unstoppable. Senjata ini melambangkan Killing keadilan spree. saat diarahkan pada para penjahat. Our turret has been destroyed. You have been slain. Ayah, kembali. Ada banyak jalan untuk menjadi seorang pahlawan. Ada banyak jalan untuk menjadi seorang pahlawan. Unstable network. Attack the Lord. Our turret is monster kill. Your team destroyed a turret. Attack the Lord. Kepikiran ikut latihan dan video. Slain. Request backup. Double kill. Kembali. Enemy double kill. Killing spree. Shut down. Attack the Lord. Senjata ini melambangkan keadilan saat diarahkan pada para penjahat. An enemy has been slain. Aku, bintang yang bersinar, akan menerangi jalan. Slain Lord. Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Sekarang, aku lebih pintar, lebih kuat. Waktunya bersinar. Dengan ilmu pengetahuan, video akan menciptakan masa depan. Slain an enemy. Our turret is under attack. An ally has been slain. Pernah kepikiran ikut latihan dan video? Slain. Our turret is under attack. Launch attack. Slain an enemy. Our turret has been destroyed. Ayah takut. Request backup. Aku, bintang yang bersinar, akan menerangi jalan. Launch attack. Slain. Request backup. Ada banyak jalan untuk menjadi seorang pahlawan.
Aku akan melindunginya. Initiate retreat. Sekarang aku lebih pintar, lebih kuat. Request backup. Ayo serang lo. Gather Lord. Pikiran aku latihan di Eruditio. Request backup. Launch attack under attack. You have been slain. Ayo, Enemy has been slain. kembali. Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Initiate retreat backup. Ally has been slain. Enemy double kill. Initiate retreat. Teruskan hingga kamu bisa menandingi kepintaranku. Dengan ilmu pengetahuan, Eruditio akan menciptakan masa depan yang cerah. Well played. Senjata ini melambangkan keadilan saat diarahkan pada para penjahat. Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Senjata ini melambangkan keadilan saat diarahkan pada para penjahat. Launch attack. An enemy has launched attack. Ally has been launched attack. Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Request initiate retreat. Ally has been slain. You have been slain. Aku lebih pintar, lebih kuat. Killing spree. Attack the Lord. Attack the Lord. Kita pasti bisa. Initiate retreat. Pernah kepikiran ikut latihan di Eruditio? Down. Enemy ground. Initiate retreat. Request backup. Ally has been slain. I have a dream. That's all I need. I'll make it happen. Sekarang, aku lebih pintar, lebih kuat. Attack the Lord. Shut down. Double kill. Ini dibuat di Eruditio? Aku tidak akan Enemy has been slain. Attack the Lord. Attack the Lord. It's a dream and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Kita pasti bisa. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. Gather Lord. Kali ini, gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Aku, bintang yang bersinar, tak mendengar jalan. Dengan ilmu pengetahuan, Eruditio akan menciptakan masa depan. Waktunya. Ally has slain Lord. Ada banyak jalan. Kill. Orang pahlawan. Launch attack. Terima kasih untuk latihan Request menembaknya. backup. Okay.
Gadis kecil ini akan menyelamatkan seseorang. Teruskan, hingga kamu bisa menandingi kepintaranku. Kekuatan penuh. Double kill. Victory! Stand out, starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I leave. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me, best of me. They want the best of me.